Hodie velle Latine loquere, ego velle loquere de lingua Esperanto. Quid est Esperanto? Esperanto lingua est, qui ex Latine nascitur. Lingua pulchra est mea sententia, linguam pulchram esse puto, sed quoque mea sententia, lingua Latina pulchriora est. Sed Esperanto lingua pulchra est parte pro quod valde simplex, lingua valde simplex est et facile discere, valde facile discere. Moderna lingua est et pater habet. Pater linguae Esperanto nomine Zamenhof, Doctor Zamenhof. Ut censeo, Esperanto discitur in solum 6 menses. Pro lingua Latina 6 annos opus est linguam discere, sed Esperanto tam facilis est, 6 menses discitur.